Vaj Koob ntu 15. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, nej los nrog kuv sib cog mloog ntu ntawm no seb nws yog ib ntu lom zem thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd no, thov nej qee nej lub sij hawm los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum Vaj Koob nws los nrhiav nws tus tij laug nyob rau lawv lub zos Roob Zeb, yog li ntawd nws los nrhiav tsis pom. Nyob rau lawv cov vaj cov tsev ces twb raug cov neeg phem lawv muab hlawv tag huv tib si lawm. Tsuas yog pom tej ncej tsev kuj kub hnyiab kub tsis tag ntawd lawm xwb. Ces Vaj Koob nws thiaj li xav xav tias xyov nws tus tij laug mus nyob rau ciam ntuj ciam teb twg, thiab nws tus tij laug xyov puas yuav muaj txoj sia nyob lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no, Vaj Koob thiab Hwm Koob nkawd ob kwv tij txawm sib nrug zuj zus lawm thiab, ua rau nkawd ob kwv tij thiaj li sib pab sib txhawb tsis tau, kev noj kev haus los thiaj li tsis sib tau sib txib lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm Vaj Koob los txog lawv lub zej zog Nphob Xuav Cia, ces Vaj Koob tseem xav txog Vaj Koob txoj npau suav thaum Vaj Koob los txog rau puag tom ib tog kev Vaj Koob tau ua npau suav. Ces Vaj Koob nws vam thiab cia siab tias tej zaum nws tus tij laug tseem muaj txoj sia nyob, tab sis nws tus tij laug ntawd ntshe nws tus tij laug yuav tsis nyob hauv lub zos no lawm, ntshe nws khiav dim mus nyob rau lwm lub zos, thiab ntshe nws mus nyob muaj zoo xib hwb lawm, nws thiaj li los ua npau suav li ntawd rau Vaj Koob xwb. Ces Vaj Koob thiaj li tsis nyob rau lawv lub zos thiab, ces Vaj Koob thiaj li rov taug kev tuaj mus ntxiv dua. Nyob rau thaum Vaj Koob nws taug taug kev tuaj, nws tuaj mus txog rau ib lub me nyuam zos. Lub me nyuam zos ntawd ces neeg tsawg tsawg xwb. Lub zos no lawv muab hu lub zos Roob Pos Huab no, vim yog lub roob no nws nyob siab thiab muaj hav zoov hav ntoo loj kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua hnub thaum sawv ntxov, ces huab yeej pw raws lawv tej qab zej hauv zos. Lawv lub zos ces nyob teb lub pos huab niab xwb. Yog li Vaj Koob thiaj li tau los mus noog rau hauv lawv ib yim Hmoob tias, Koob thiaj li txawm rov qab los nug rau hauv lawv ib yim Hmoob. Vaj Koob thiaj tau mus nug rau tus Hmoob ntawm no, tus Hmoob no nws lub npe hu ua Cooj Cib no. Ces thaum Vaj Koob nws los noog rau Cooj Cib tias, ua li ntawd lawv nyob rau lawv lub zos ntawd, lawv puas paub thiab nyob rau puag tom lub zos Roob Zeb, ua li cov kwv tij neej tsa niam txiv pej xeem sawv daws nyob rau tom lub zos Roob Zeb tod, lawv khiav mus nyob rau qhov twg tag lawm? Yog ua li cas cas lawv tej vaj tej tsev ntawd ho raug muab hlawv tag huv tib si? Yog li ntawd Cooj Cib thiaj li tau teb rau Vaj Koob tias, nyob rau tom lawv lub zos tod, ces nyob txawm muaj rau ib hnub ntag, ces Cooj Cib tsuas piav raws li qhov Cooj Cib tau ntsib thiab tau pom ntawd xwb. Nyob rau muaj ib hnub ces Cooj Cib lawv txawm tuaj mus teb, ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob nws khiav khiav puag tom lawv lub zos tod tuaj, tuaj ntsib Cooj Cib nkawd puag nram kev liaj kev teb. Ces tus kwv tij no nws txawm hais rau Cooj Cib tias, tij laug, koj yuav mus lawm qhov twg? Ces Cooj Cib nws thiaj li tau teb rau tus kwv ntawd tias, twb yog kuv yuav mus puag nram teb xwb. Yog vim li cas muaj tus teeb meem dab tsi cas koj yuav mus khiav ceev thiab sab tag npaum li ko? Ces tus kwv tij no nws hu ua Pheej Muas no. Ces tus Pheej Muas no thiaj li hais rau Cooj Cib tias, nyob rau tom Pheej Muas lawv lub zos, ces txawm muaj ib co neeg phem tuaj caij tsuj lawv lub zos. Lawv tuaj li ntawm 1000 tawm leej neeg diam coob li coob xwb. Lawv tau tuaj muab cov niam txiv pej xeem tod tua, ua rau cov niam txiv pej xeem tod ces tuag coob coob kawg nkaus li, tus khiav dim los muaj, tus khiav tsis dim los yeej muaj tag huv tib si. Ces tus Pheej Muas no thiaj li hais rau Cooj Cib tias kom Cooj Cib tsis txhob mus rau puag nram teb tsam ib ntsis Lawv txhua leej txhua tus, neeg phem nyob rau puag tod lub zos Roob Zeb tod, lawv ho taug qab tuaj ces lawv ho muab Cooj Cib tua thiab. Ces Pheej Muas hais li no rau Cooj Cib tag nrho xwb ces Pheej Muas cia li tuam phov ntws los mus rau puag pem zos no lawm. Ua rau Cooj Cib nws kuj xav xav ib nyuag pliag ces nws tsis tau luag mus rau puag tom lawv lub zos tod los yog tias mus rau puag nram teb, vim yog lawv lub zos Roob Zeb thiab lawv lub zos Roob Pos Huab ntawm no mas nws nyob sib ze, lawv tuaj mus ua liaj ua teb ces yeej sib tshab tag huv tib si. Yog li ntawd Cooj Cib thiaj li tau nrog Pheej Muas rov qab los rau puag pem Cooj Cib lawv lub zos Roob Pos Huab lawm. Yog li thaum lawv los txog rau puag pem no, ces lawv sawv daws thiaj li khiav tag hauv lawv lub zos Roob Pos Huab no mus nkaum puag tim tej hav zoov hav tsuag lawm. Lawv mus nkaum tau li ib lub hlis ntau nyob rau puag tim hav zoov hav tsuag, tsuas yog tso cov txiv neej yawg thiab cov tub hluas lawv los ev txhuv ev mov noj puag tim zos no xwb. Thiab qhov kuj zoo rau cov tub sab ntawd lawv kuj ho tsis caum qab tuaj. Yog li ntawd lawv thiaj li tsis paub lub zos ntawm no. Yog tias lawv paub tias ntawm no nws muaj ib lub zos thiab nyob rau lub Roob Pos Huab no, ntshe lawv twb tuaj muab peb tua tag huv tib si lawm. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus mus nyob tau ib hlis nyob rau puag tim hav zoov hav tsuag xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb txhua leej txhua tus ces yeej tshaib tshaib kawg nkaus li, thiab Pheej Muas los nws yeej nrog peb khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag tib si, mus nyob tau ib lub hlis, ces peb rov los nyob rau zos no. Ho nyob li ntawm Pheej Muas ces nws khiav hauv peb lub zos no mus, yeej tsis paub xyov nws mus nyob rau qhov twg li lawm, nws tsuas yog taug kev tas zog rau puag tom ub lawm xwb. Txoj kev no nws tseem yuav mus hla ntau lub zos thiab. Yog li ntawd txhua leej txhua tus ces lawv kuj tseem nrog peb nyob rau lub zos Roob Pos Huab no. Ho nyob li ntawm Pheej Muas, Pheej Muas khiav puag tom lub zos Roob Zeb los ces Pheej Muas nws tau pom cov tub sab ntawd tuaj caij tsuj lawv lub zos. Nws tau ntshai heev li, nws thiaj li tau khiav tas zaj tas zog tsis kam nyob rau leej twg lub zos kiag li. Ces nws cia li khiav mus lawm xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv tsuas paub li no xwb, vim Pheej Muas nws los nws kuj tsis tham ntau pes tsawg rau kuv thiab. Nws tsuas tham ib co niag luv luv twm twm li no rau kuv xwb, ces nws cia li mus lawm. Thaum tus kwv tij no hais li no tag nrho rau Vaj Koob, ces Vaj Koob mam xav kiag lawm tias tej zaum yeej yuav tsum yog muaj neeg phem tuaj tua lawv xwb, vim yog lawv cov vaj cov tsev mas raug hlawv tag huv tib si. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Vaj Koob nws txawm los so rau hauv Cooj Cib lub tsev. Vaj Koob txawm los thov Cooj Cib so nyob rau hauv ib nyuag ntus li plaub tsib hnub. Ces Cooj Cib nws kuj txawm taug kev tuaj mus. Vim yog Cooj Cib nws lub hom phiaj nws xav taug kev tuaj mus seb puas yuav ntsib Pheej Muas los yog tias puas pom Pheej Muas, es nws yuav mus noog keeb kwm ntawm Pheej Muas seb yog vim tus dab tsi tiag. Vim yog Vaj Koob xav paub txog ntawm cov keeb kwm no hais tias lawv lub zos twg yog lub zos tuaj tua Vaj Koob lawv lub zos, thiab ua li ne cov Hmoob los yog cov neeg phem ntawd nws nyob rau lub zos twg, nws yog Hmoob los yog Nplog yog Suav los yog cov kwv tij Pob Thawj xwb. Ces Vaj Koob txawm nyob ntawm Cooj Cib lawv lub zos tau ob peb hnub. Ces Vaj Koob nws txawm taug kev tuaj mus nrhiav thiab mus caum seb puas pom Pheej Muas. Thaum Vaj Koob taug taug kev tuaj mus txog rau puag tom ib yam kev ib yam ncua, ces lub ntuj nws tsaus zuj zus lawm, los yeej tsis txawj txog zos li. Tsuas yog mus ces hav zoov loj zuj zus, txoj kev ces tsuas pom nphob xuav lawm xwb. Cua npaum li txoj kev ntawd ces yeej tsis muaj neeg taug los mus lawm tau ob peb niaj plaub hlis. Yog li ntawd Vaj Koob nws kuj ua siab ntuj ntev taug txoj kev ntawd kom twm seb puas yuav muaj zej muaj zos thiab taug txoj kev ntawd kom twm seb nws yuav mus twm rau qhov twg. Ces Vaj Koob txawm taug tas zaj tas zog tuaj mus lawm xwb. Vaj Koob taug taug tuaj mus, Thaum Vaj Koob tuaj mus txog ntua rau ntawm ib lub roob tauj, ces lub ntuj txawm tsaus kiag ntawm qhov muag lawm, ua rau Vaj Koob nws txawm mus tsis dhau lub roob tauj ntawd. Ces Vaj Koob thiaj li tau los pw nyob rau ntawm lub roob tauj. Nyob rau hmo no ces Vaj Koob pw ib hmos ntawm lub roob tauj ntawd tag kis kaj ntug, ces yeej tsis muaj ib lub dej haus li na. Ces Vaj Koob nws txawm tsis ua ib qho tshais noj li, nws txawm yoo tshais, nws txawm rov qab sawv, ntuj pom kev txoog zoo mus xwb ces nws rov qab tuaj lawm. Nws tuaj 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 ib hnub tsaus ntuj ntais los yeej tsis muaj zej muaj zos li. Thaum nws tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais, txog ntua rau ib lub roob siab hav ntoo loj loj kawg nkaus li. Ces nws txawm nyob ntawm lub roob ntawd ntsia nuam yaj rau ib sab puag tim ub, ua cas txawm pom Hmoob ib co teb ua av liab ploog nyob rau puag tim roob tid. Ces ua rau Vaj Koob zoo siab hlo lawm tias txawm nyob rau hmo no Vaj Koob yuav mus tsis txog los, yog yuav kaj ntug rau tag kis Vaj Koob yeej yuav tsum mus txog thiab mus tshwm rau puag tim Hmoob cov teb tid. Ces nyaj yuav tsis ntev xwb Vaj Koob yuav mus tshwm rau puag tom zos Hmoob lawm. Ces nyob rau hmo no Vaj Koob txawm los so rau hauv koog hav zoov loj loj no. Ua cas thaum Vaj Koob nyuam qhuav los so rau hauv xwb, ces koog hav zoov no nws kuj muaj ib lub nyuam kwj ha los los dej thiab. Vaj Koob txawm los mus pw rau ntawm lub nyuam kwj ha ntawd ces Vaj Koob txawm mus txiav tsuag tsuag teb cov pas, coj mus hlib tau ob tug nyuag roob ris coj los ci ntawm ntug cub. Thaum Vaj Koob coj los ci ntawd noj tag ces Vaj Koob txawm pw lawm. Nyob rau hmo no los yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los phov yuav los thab Vaj Koob li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug tuaj tag kis, Vaj Koob thiaj li rov tau taug kev tuaj mus txuas ntxiv, txhawm tuaj mus nrhiav seb puas pom pheej muas, yuav noog txhua tsav txhua yam keeb kwm. Yav tag dhau los tau tshwm sim nyob rau lawv lub zos Roob Zeb. Yog li ntawd thaum Vaj Koob tuaj mus txog tua rau puag tim Hmoob cov teb, ces twb tav tav su, lub hnub ces yeej ntseg ntsees rau puag saud lawm xwb, ua rau yus tus poj duab ces yeej khiav yeev hauv ko taw lawm xwb. Vaj Koob thiaj li tau los kiag rau hauv lawv ib daim teb. Vim yog mus puag tom hav zoov xwb ces yeej tsis muaj kev li, moob hav zoov hav tsuag xwb. Ho yog nws los rau daim teb lawm ces Hmoob tuaj liaj teb, Hmoob yuav tsum tho kev tuaj xwb. Ces nws thiaj txawm xav li ntawd, nws thiaj li tau nqis los rau Hmoob ib daim teb. Ua cas thaum nws los ze kiag rau ntawm lub nyuam tsev xwb, ua cas ho hnov hais lus, tham lus tom nyuam tsev tuaj. Ces Vaj Koob nws thiaj li tau los kiag rau tom nyuam tsev no, los txog ntua rau lawv ib lub nyuam tsev pheeb suab lawv ua, uas lawv tau tuaj ua liaj ua teb, lawv tau nkaum tshav nkaum nag tau so noj su. Ces thaum Vaj Koob nws los txog ntua ua cas yog teb cov kwv tij Hmoob ib yam nkaus li Vaj Koob thiab. Ces Vaj Koob thiaj txawm los hais rau lawv tias, ua li lawv yog Hmoob los lawv yog pov thawj? Lawv sawv daws lawv txawm teb kiag rau Vaj Koob tias, peb yog Hmoob os. Ces Vaj Koob kuj hais rau lawv tias, kuv kuj yog Hmoob thiab. Yog li ntawd txoj kev yuav mus tom nej lub zos mus qhov twg mus lawm? Ces tus leej txiv nws thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, koj yog Hmoob es koj tuaj qhov twg tuaj, yog li cas koj thiaj yuav noog txoj kev yuav mus rau puag tom peb lub zos thiab? Koj nyob qhov twg tuaj? Ces Vaj Koob txawm hais tias, kuv nyob deb li deb tuaj xwb, yog kuv yuav piav mas yeej tsis txawj tag li. Ces Vaj Koob txawm nrog tus yawg no sib tham nyuag pliag. Ces Vaj Koob txawm noog tus yawg no lub npe. Tus yawg no nws kuj yog ib tug tswv zos nyob rau puag tom lub zos Roob Tsuas thiab. Nyob rau tom lawv lub zos mas yog lawv nyob rau puag saum nqaj tsuas xwb. Lawv nyob tau tib lub zos lam lug. Lub nqaj tsuas ntawd ces nws tiaj tiaj kawg nkaus li, tab sis mas yeej tsis raug ib qho cua, txawm ntuj yuav los nag loj, ntuj qhib tshiab dej ntws loj npaum li cas los lawv lam tias nyob rau saum roob tsuas xwb. Lawv lub zos ntawd yog ib lub zos ntis thiab nraim kawg nkaus li. ib lub cua loj yeej tsis raug kiag. Ces tus tswv zos no txawm hais rau Vaj Koob tias, kuv lub npe hu ua Cuaj Tshua no. Yog li Vaj Koob thiaj li hais rau Cuaj Tshua tias, yog li nej lub zos mus qhov no rau puag tom nej zos, nws yeej muaj tib txoj kev no xwb los yog nws muaj pes tsawg txoj sib ncaim? Ces Cuaj Tshua txawm hais rau Vaj Koob tias, qhov no rau tom peb lub zos ces nws tsuas yog tib lub thiab tib txoj kev ncaj nraim no rau puag tom peb zos lawm xwb. Txawm yuav mus rau lwm lub zos los yeej yog mus nkag rau hauv peb lub zos mam li dhau ntawm peb lub zos mus rau puag tom ub, nws muaj ib lub zos nyob rau puag tod thiab. Lub zos tod ces txawm yog lub zos roob dub ntag. Ces Vaj Koob txawm nrog tus Cuaj Tshua no sib tham ib nyuag pliag. Ces Vaj Koob tau hais rau tus Cuaj Tshua ntawd tias, tej zaum kuv yuav tau mus lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm Cuaj Tshua lawm ne, lawv puas yuav tau mus tsev thiab? Ces Cuaj Tshua thiaj li hais rau Vaj Koob tias, ob tug kwv tij, nyob rau hmo no tej zaum peb yuav pw ntawm liaj ntawm teb no. Yog koj yuav mus puag tom peb lub zos ces koj taug kiag txoj kev ncaj nraim nram qab teb nram ko mus rau puag tod xwb. Koj mus li ib xuam moos tawm kev xwb ces koj yuav mus tshwm rau puag tom peb lub zos lawm ntag. Ces Vaj Koob thiaj li tau taug kev tuaj lauj. Ces thaum Vaj Koob taug taug kev tuaj mus tau ib xuam moos tawm txog ntua rau yav 5 moos tsaus ntuj kiag, ces Vaj Koob txawm tuaj poob thav rau lawv lub zos Roob Tsuas. Ces Vaj Koob txawm los mus nug lawv cov kwv tij nyob hauv lub zos Roob Tsuas hauv thiab los mus nrhiav chaw so, vim yog lub ntuj nws twb tsaus lawm. Txawm Vaj Koob yuav mus los yeej yuav mus tsis dhau thiab yuav mus tsis txog rau lub zos Roob Dub lawm. Ces Vaj Koob txawm los nug rau lawv lub zos hauv. Thaum Vaj Koob los nug rau lawv lub zos hauv, ces Vaj Koob txawm nug kiag hais tias, ua li nyob rau lawv lub zos hauv puas muaj ib tug hu ua Pheej Muas no thiab? Ces lawv txhua leej txhua tus nyob rau hauv lawv txawm teb rau Vaj Koob tias, Pheej Muas ces yeej muaj kawg los mas, tab sis mas nyob rau ntawm peb lub zos no ces muaj ob tug Pheej Muas diam, xyov koj yog koj hais tus twg. Nyob li ib tug nws lub tsev ces nyob rau puag nram qab zog nrad, ho nyob rau ib tug lub tsev ces yog lub tom tod xwb ntag. Ces Vaj Koob thiaj li hais rau lawv tias, yog li ntawd ces ua tsaug. Vaj Koob txawm mus txog rau tom Pheej Muas lub tsev. Ces Vaj Koob txawm mus nug tias, koj puas yog Pheej Muas? Tus kwv tij no nws thiaj li hais rau Vaj Koob tias, yog, kuv yog Pheej Muas kawg. Es koj yog leej twg koj tuaj nug kuv li koj? Ces Vaj Koob thiaj li hais kiag rau Pheej Muas tias, kuv los kuv hu ua Vaj Koob no, kuv nyob rau puag tom lub zos Roob Zeb. Yog li ntawd peb lub zos xyov neeg khiav dua twg tag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj xav tuaj nrhiav Pheej Muas xwb. Ces Pheej Muas thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, tej zaum tus Pheej Muas koj hais ko yog tus nws nyuam qhuav los nyob rau puag nram qab zog nrad. Tus Pheej Muas ntawd ces nws nyuam qhuav khiav los xwb tab sis mas tsis paub xyov nws nyob lub zos twg li. Nws nyuam qhuav khiav los nrog peb nyob rau lub zos no tau li plaub lub xyoos no xwb. Yog li ntawd Vaj Koob thiaj li tau hais rau Pheej Muas tias, yog li ntawd ces ua koj tsaug na. Ces Vaj Koob txawm ncaj nraim tuaj mus rau puag nram qab zog, Vaj Koob txawm mus nug kiag rau ib tug niam ntxawm tias, ua li Pheej Muas lub tsev nyob rau qhov twg? Ces tus niam ntxawm ntawd txawm ntsia ntsia Vaj Koob nyuag pliag, ces tus niam ntxawm txawm hais rau Vaj Koob tias, Ob tug tij laug, yog li ntawd koj tuaj mus nrhiav Pheej Muas no es, nyob rau peb lub zos no muaj ob tug Pheej Muas diam, koj yuav tuaj mus nrhiav tus Pheej Muas twg mas? Ces Vaj Koob txawm teb rau tus niam ntxawm tias, twb yog kuv xav tuaj mus nrhiav tus Pheej Muas uas nyuam qhuav khiav los nrog nej nyob tshiab ntawm no xwb. Ces tus niam ntxawm txawm taw tes kiag rau Vaj Koob tias, lub tsev ntawm ko ne, Pheej Muas lub tsev yog lub ntawm ko. Ces thaum Vaj Koob mus tshwm plaws ntawd, ces Pheej Muas tawm tuaj. Pheej Muas tab tom nqaim rab riam tawm tuaj yuav mus hov riam rau nram mom kaum no. Ces nyob rau lub sij hawm uas Pheej Muas tawm plaws hauv tsev tuaj, Pheej Muas ntsia kiag ua cas ho pom Vaj Koob. taug kev nraim sawv nrheev nrheev ntawm Pheej Muas mom kaum li plaub tsib dag rau puag tod. Ces Pheej Muas tsa hlo taub hau ntsia xwb ces Pheej Muas twb yuav paub lawm. Ces Vaj Koob txawm los zuj zus los rau ntawm Pheej Muas. Ces Vaj Koob thiaj nug kiag tias, Ua li ntawd koj puas yog Pheej Muas? Ces Pheej Muas txawm teb kiag rau Vaj Koob tias, Kuv yog Pheej Muas kawg, es koj yog leej twg koj tuaj nrhiav kuv? Thiab zoo li kuv twb yuav paub koj sub. Ces Vaj Koob txawm hais kiag rau Pheej Muas tias, Koj puas nco qab kuv lawm? Kuv ces twb yog Vaj Koob, yog Hwm Koob tus kwv ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Pheej Muas mas nco dheev txog, Pheej Muas thiaj li ya ntxiag los qawm lias rau Vaj Koob tias, Ua li ntawd me kwv Vaj Koob, koj los mus ntev ntev lawm ua rau peb lub zej lub zos ces twb tsis tiaj tsis tus nyob tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li tau khiav los nyob rau ntawm no lawm. Thaum Pheej Muas ntsib Vaj Koob ces Pheej Muas txawm quaj kawg nkaus li. Ces Vaj Koob txawm nug txog keeb kwm yav tas dhau los uas Vaj Koob tsis tau los rau lawv lub zos, es yog vim li cas lawv lub zos thiaj li raug muab hlawv tag huv tib si. Ces Vaj Koob txawm nug rau Pheej Muas li ntawd ces Pheej Muas txawm qhia ib puas tsav yam tag nrho rau Vaj Koob tias nyob rau hnub ntawd ces lawv sawv daws txawm mus liaj mus teb los. Pheej Muas lawv txawm mus liaj mus teb puag nram liaj nram teb ces lawv los txog. Thaum lawv los txog rau puag tim roob no ntsia mus rau tim lawv lub zos roob zeb, ua cas lawv lub zos ces ncho pa loj li loj xwb. Ces Pheej Muas lawv sawv daws tseem xav tias tej zaum yog cov neeg ua tsev kub hnyiab xwb no. Pheej Muas lawv thiaj sib tw dhia los mus. Thaum lawv sib tw dhia los tshwm kiag rau puag tom ntug zos, ua cas tsis yog tsev kub hnyiab es yog neeg ua, ho yog teb cov neeg phem xwb. Nyob li ntawm lawv sawv daws nyob rau hauv zej hauv zos ces Pheej Muas yeej tsis paub xyov lawv tuag los ciaj li lawm. Ces ua rau cov tub rog lawv sawv daws pom Pheej Muas lawv tab tom los txog puag tom kev teb no, ces lawv sawv daws txawm tig loo tuaj mus muab Pheej Muas lawv caum. Ces Pheej Muas lawv sib tw khiav rau hav zoov hav tsuag tag lawm. Ces nyob rau ntawm Pheej Muas poj niam me nyuam ces Pheej Muas yeej tsis paub xyov tuag los ciaj li lawm. Ces Pheej Muas thiaj li tau khiav rau hav zoov hav tsuag los mus tshwm rau puag tom ib lub roob pos huab no. Ces Pheej Muas thiaj los ntsib rau ib tug kwv tij nyob rau puag tom lub roob pos huab no. Tus kwv tij tom no ces txawm yog Cooj Cib ntag. Ces Pheej Muas thiaj li tau los hais rau Cooj Cib lawv kom lawv khiav. Ces Cooj Cib lawv thiaj li tau khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag tag lawm. Ho nyob li ntawm Pheej Muas ces nws txawm taug kev nraim tuaj mus, vim yog nws ntshai cov neeg phem no, tsam cov neeg phem no lawv yuav taug Pheej Muas qab tuaj thiab yuav tuaj tua cov neeg nyob rau lub roob pos huab no. Ces Pheej Muas thiaj li tuaj hla kiag lawv lub roob pos huab no tuaj. Ces Pheej Muas thiaj li tau tuaj nyob rau lub zos Roob Tsuas no. Thaum Pheej Muas tuaj txog rau lawv lub zos Roob Tsuas no ces Pheej Muas mam li tuaj ua vaj ua tsev thov cov kwv tij no tuaj nrog lawv nyob rau lawv lub zos no lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no ces Pheej Muas yeej tsis tau yuav poj niam kiag li na, Pheej Muas tseem nyob tib tug yawg ntsuag nyob rau tib lub tsev xwb. Ces nkawd txawm sib sib tham li no tag nrho xwb. Ces Vaj Koob nws thiaj li tau hais rau Pheej Muas tias, yog li ntawd nyob rau ntawm kuv tus tij laug ne, koj puas yuav paub tias nws tuag los ciaj lawm? Ces Pheej Muas nws kuj hais rau Vaj Koob tias, koj tus tij laug kuv yeej tsis paub li, kuv mus liaj mus teb los xwb, kuv twb los tsis tau txog rau peb lub zos li. Yog li ntawd kuv tsis paub xyov koj tus tij laug nws muaj txoj sia nyob los nws tuag lawm. Ces nkawd txawm sib tham no ib nyuag hmo, ces Vaj Koob txawm los nrog tus Pheej Muas no pw rau lawv lub tsev. Pheej Muas lub tsev ces tsis muaj poj niam me nyuam, ces Pheej Muas yeej ua tib lub me me, yeej me tshaj plaws li. Me tas lawv cov zej zog ntawd lub tsev lawm ntau. Yog li ntawd, Vaj Koob txawm los nrog nws pw rau hauv nws lub tsev ib hmos tag kis kaj ntug. Ces Vaj Koob thiaj li tau hais rau Pheej Muas tias, tej zaum Vaj Koob yuav tsis nrog Pheej Muas nyob. Vaj Koob yuav los mus nrhiav seb puas pom Vaj Koob tij laug. Ces Vaj Koob txawm tawm hauv lawv lub zos hauv tuaj mus, tuaj mus li ib hnub ke xwb kuj tuaj mus tshwm plaws rau lawv lub zos Roob Dub lawm. Nyob rau lawv lub zos Roob Dub no mas yog ib lub zos uas loj kawg nkaus li, neeg phem neeg zoo los muaj nyob tag huv tib si. Nyob rau lawv lub zos no ces yeej tsis muaj ib tug tswv zos uas yuav los mus kav tau kiag li. Vim nyob rau lawv lub zos no ces yog teb cov neeg uas muaj txuj ci khawv koob, tsuas yog leej twg txuj siab ces lawv ntshai leej twg xwb. Yog leej twg tsis ua li tus neeg uas nws muaj txuj siab ntawd hais ces tus neeg ntawd lawv yeej muab tua kom tuag xwb ntag. Ces leej twg muaj txuj siab ces leej twg yeej yuav tsum yog tus loj los yog tus tswv ntawm lub zos ntawd lawm. Yog li thaum Vaj Koob tuaj mus txog ntua rau hauv ces Vaj Koob txawm los mus nug kiag rau ib tug kwv tij tias, ua li ntawd nyob rau nej lub zos no ne, nej tus tswv zos nws yog leej twg? Ces tus kwv tij no txawm ntsia ntsia Vaj Koob tag, ces tus kwv tij no txawm hais rau Vaj Koob tias, nyob rau peb lub zos no ces yeej tsis muaj ib tug tswv zos li. Vim yog peb cov Hmoob nyob hauv lub zos no nws phem dhau heev li lawm. Tsuas pom niaj hnub sib ntaus sib tua txeeb ua tswv zos xwb, ib tug yeej tsis hwm ib tug kiag li. Yog li ntawd lawv txhua leej txhua tus yeej tsis paub tias xyov tswv zos nws yog leej twg, thiab xyov tus toj xeem ntawd nws yog leej twg thiab. Tsuas hnov cov neeg sib ntaus sib tua rau ub rau no xwb. Lawv ces lawv yeej lam nyob rau lub zos no xwb, lawv yeej ntshai kawg nkaus li, tsuas yog ua plaub rau leej twg ces yeej xum mus nyoo leej twg xwb. Txawm luag yuav nyiaj ntau mus cas los cia li mus nrhiav mus them mus ua luag qhev xwb. Ces thaum tus kwv tij no hais li no rau Vaj Koob tag nrho, ces Vaj Koob thiaj li tau nug tus kwv tij no, ua li ntawd koj lub npe hu li cas thiab? Ces tus kwv tij no nws thiaj li tau teb rau Vaj Koob tias, kuv lub npe ces hu ua Coob Huab no. Ua li ntawd tus kwv tij koj lub npe ho hu li cas thiab? Nws txawm rov nug tig tuaj rau Vaj Koob dua thiab. Ces Vaj Koob txawm hais rau tus Coob Huab no tias, kuv lub npe hu ua Vaj Koob, kuv nyob rau lub zos Roob Zeb tuaj. Nyob rau Vaj Koob lub npe lub koob ces yeej nrov ncha thoob qhov txhia chaw. Muaj coob leej ntau tus ces lawv yeej xav sim seb Vaj Koob nws cov txuj nws yuav zoo npaum li cas, yog vim li cas lawv yuav mus cav tag npaum li no. Ces thaum Vaj Koob tuaj mus txog rau lawv lub zos hauv ces Coob Huab txawm txais Vaj Koob los mus so rau hauv Coob Huab lawv lub tsev. Ces nyob rau hmo ntawd kiag xwb, vim yog lawv lub zos no lawv yeej kawv kawv hnov txog keeb kwm ntawm Vaj Koob lawm thiab. Ces Coob Huab txawm los thov kiag rau Vaj Koob tias, yog tias koj yog Vaj Koob tiag tiag no, kuv thov kom koj qhia txuj ci khawv koob rau kuv thiab puas yuav tau? Ces Vaj Koob thiaj li hais rau Coob Huab tias, koj xav kawm txuj ci khawv koob thiab? Yog li ntawd kuv qhia rau koj los tau kawg, tab sis mas nyob rau lub sij hawm no nws sai dhau rau kuv lawm. Vim yog kuv tuaj no kuv muaj ib txoj hauj lwm kuv xav tuaj mus ua kom txoj hauj lwm no tiav. Yog li ntawd ntshe kuv yuav qhia tsis tau rau koj. Ua li nyob rau ntawm koj ces koj tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Ces Coob Huab txawm hais rau Vaj Koob tias, txawm koj yuav tsis xyeej sij hawm qhia rau kuv los tsis ua cas, tab sis kuv yuav tos ntsoov seb yuav muaj ib hnub twg koj xyeej sij hawm no kuv xav kom koj qhia rau kuv thiab. Vim yog nyob rau peb lub zos no ces tsuas yog lawv caij tsuj tas zog cov neeg ruam xwb. Cov tib neeg ntse ces lawv tsuas yog caij tsuj tas zog peb cov ruam. Yog tias peb tsis ua li lawv hais ces lawv yeej muab tua pov tseg xwb ntag. Yog li ntawd Vaj Koob thiaj li tau tuaj so nyob rau Coob Huab lawv lub zos. Nyob rau thawj thawj hmo Vaj Koob tuaj mus pw rau hauv lawv lub zos xwb, ces lawv sawv daws lawv yeej tsis tau paub tias Vaj Koob tuaj li. Tab sis ua cas nyob rau tag kis kaj ntug, Ces Vaj Koob txawm tawm tuaj mus ntxuav muag nyob rau nraum zoov. Ces txawm muaj ib tug kwv tij, nws tau tuaj pom Vaj Koob nyob rau ntawm lub tsev ntawd. Ces tus kwv tij no nws thiaj tau los nug rau Vaj Koob tias, nyob zoo los leej phooj ywg, koj nyob rau qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas? Koj tuaj so rau hauv lawv tsev no, koj paub lawv thiab los? Ces Vaj Koob thiaj li hais nyob zoo rau tus phooj ywg no tias, nyob zoo thiab, kuv lub npe hu ua Vaj Koob no, kuv tuaj puag tom lub zos Roob Zeb tuaj, tab sis kuv yeej tsis paub xyov cov kwv tij ntawm no lawv txheeb kuv thiab los tsis txheeb, tab sis mas kuv tuaj thov lawv tsev so li ib ob hmo xwb. Thaum tus kwv tij no nws hnov deev tias nws yog Vaj Koob nyob rau lub zos Roob Zeb lawm, ces tus kwv tij no nws kuj ib tug neeg uas txawj txuj thiab, nws txuj ci yeej tsis yog dog dig kiag. Ces nws kuj txawm cia li ua ntsiag to los mus rau puag pem vaj pem tsev no lawm thiab xwb. Ces nws txawm los ntxhi rau lawv sawv daws nyob rau pem zej pem zos no tias, yog tias tus tuaj so nyob rau nram Coob Huab lawv lub tsev nws yog Vaj Koob tiag tiag no, lawv kuj mus sim seb ua cas Vaj Koob lub koob lub npe yuav mus nrov ncha tag npaum li no. Yog li ntawd lawv txhua leej txhua tus thiaj li muaj pluaj siab xav tuaj mus sim Vaj Koob, tuaj nrog Vaj Koob sib kom txuj seb Vaj Koob cov txuj ci nws yuav siab thiab zoo npaum li cas. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv sawv daws txawm sib yaum pes ntws li ntawd ntag. Ces nyob rau lub hmo tom qab ces lawv sawv daws lawv txawm tuaj. Ces lawv txawm tuaj hais kiag rau Coob Huab tias, ua li ntawd koj tus qhua ne, nws ho puas nyob lawm? Ces Coob Huab txawm hais kiag rau lawv sawv daws tias, kuv tus qhua nws tseem nyob hauv tsev kawg, nej muaj lus xav nrog nws tham los? Ces cov kwv tij sawv daws no thiaj li hais rau Coob Huab tias, yog kawg peb xav nrog nws tham. Thiab lawv sawv daws txawm nug rau Coob Huab tias, koj tus qhua nyob rau hauv tsev no nws yeej yog Vaj Koob tiag tiag li los? Ces Coob Huab txawm teb rau lawv sawv daws tias, kuv yeej tsis paub zoo thiab tab sis mas kuv tau nug nws lawm, nws tias nws yog Vaj Koob nyob rau lub zos Roob Zeb kawg. Ces lawv txhua leej txhua tus txawm siv siab rau Vaj Koob ntag. Ces lawv txawm cia li tsum tsis nug rau Coob Huab lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Coob Huab rov qab mus rau hauv tsev lawm. Ces Coob Huab txawm mus hais kiag rau Vaj Koob tias, muaj cov kwv tij Hmoob lawv tuaj rau nraud es lawv xav ntsib koj no. Ces Vaj Koob txawm ntev ntev tawm ib nyuag pliag Vaj Koob mam li tawm tuaj. Thaum Vaj Koob tawm tuaj rau nraum zoov no ua cas ho tsis pom ib tug neeg nyob rau qhov twg li. Ces Vaj Koob kuj sawv sawv nyuag pliag nraud xwb, ua cas Vaj Koob txawm hnov nrov npawg ntawm Vaj Koob hauv siab tawm txim liab vog ntawd. Ces Vaj Koob txawm cev hlo tes los mus xuas zog, tau kiag coj los saib, ua cas yog ob lub qe tooj liab tshiab khiv xwb ntag. Ces Vaj Koob ntsia lawm, ob, tej zaum yuav tsum muaj neeg siv siab rau Vaj Koob lawm xwb ntag. Ces Vaj Koob thiaj li rov tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob hais kiag rau ob lub qe tooj liab no tias, koj tuaj qhov twg tuaj ces koj yeej meem rov kom mus txog koj qhov chaw dua ntag. Ces Vaj Koob txawm tshuab kiag nws zaj khawv koob tag nrho rau Vaj Koob tso plhuav ob lub qe tooj liab ntawd, rov ya nrov fwj no tuaj mus lawm thiab. Ua rau lawv cov kwv tij hauv zos no ces lawv mus zaum rau pem ib lub tsev, ces lawv txawm txheev lawv cov khawv koob rau puag pem ua tuaj mus sim rau Vaj Koob ntag. Ces lawv tib pab ntawd yog tib pab uas txawj txawj tso qe tooj qe hlau, txawj tso qe zeb nkaus xwb. Ces tus yawg uas nws tso ob lub qe tooj liab no tuaj rau Vaj Koob, nws kuj tsis yog tus thawj nyob rau ntawm lawv pab ntawd thiab. Ces nws lub npe hu ua yawg Cij Dag no, vim yog nws ib tug neeg kuj tsis loj tsis siab. Nyob rau thaum ub nws ua hluas nraug mas nws dag dag txhua leej txhua tus. Nws mus tham hluas nkauj txog lub zos puag nrad, lawv nug tias, me tub, koj yog leej twg tus tub thiab koj nyob rau qhov twg tuaj? Ces tus Cij Dag no nws lub npe, ces nws tias nws hu ua Cij no xwb, Nws yog kiag tus tswv zos los yog tus toj xeem no tus tub ntag. Tsuas yog leej twg lub koob lub npe nrov zog xwb ces nws yeej mus dag rau lawv txhua leej txhua tus hais tias nws yog tus li no li no lub npe ntag. Tsuas yog leej twg muaj ib lub koob lub npe nrov ncha xwb ces nws yeej tias nws yog tus ntawd tus tub. Yog li ntawd thaum Cij Dag tso li no tuaj ces Vaj Koob txawm rov tshuab khawv koob tso kiag rau nws lub qe tooj liab rov ya plho tuaj. Ua cas lawv txawm tham ntsho tsuas tias nyuag Vaj Koob no txawm yuav heev npaum li cas los tej zaum nws yuav tsum tuag nyob rau nram Coob Huab lub tsev nrad lawm. Yog li ntawd lawv nyuam qhuav zom zaum ib nyuag pliag xwb ua cas tos lawv pom xwb ces Cij Dag lub qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav npau xis lawm xwb. Ces txawm muaj kiag lawv tus thawj kiag ntag nyob rau ntawm lawv pab pawg ntawd, ces tus thawj kiag ntawd nws txawm los txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho rho kiag rau nws lub hauv siab los tau kiag ob lub qe tooj liab. Nws muab saib kiag cas ob lub qe tooj liab ntawd yog ob lub puas tas Cij Dag tso mus ntag. Ces tus thawj tswv zos no nws lub npe hu ua Nplog Cij no thiab xwb. Nws lub npe ces thaum ub nws nrog Nplog nyob ces Nplog muab tis li ntawd xwb. Yog li ntawd Nplog Cij thiaj li tau rho tau lub qe tooj liab ntawd, Nplog muab coj los saib saib tag nrho xwb, Nplog Cij yeej paub kiag lawm tias yog vim li cas ob lub qe tooj liab ntawd twb ya rau puag tom Vaj Koob lawm, ua cas nws tseem los nyob tau rau hauv Cij Dag lub cev thiab. Ces Cij Dag nws tsuas yog ntuav ntuav ntshav nyuag pliag ces Cij Dag cia li tuag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm sib sib tham ib nyuag pliag, ces Nplog Cij thiaj li hais kiag rau lawv sawv daws tias, ua li no, yog tias kuv tso kuv cov dab mus yog tsis yeej thiab ces nej cov ntawm nej yeej yuav rub tsis tau ib txoj cai yuav los mus yeej Vaj Koob cov txuj kiag li lawm. Ces Nplog Cij thiaj li tau txheev tsuag tsuag zog khawv koob thau kiag tau nws ib tug nyuj tooj liab, ob tug kub ces zuag plias xwb ntag, ntse liab ploog xwb. Tab sis tus nyuj tooj liab ntawd mas loj tshaj li ob lub qe tooj puas tab Cij Dag tso lawm. Ces yawg Nplog Cij ntawm no thiaj li tso kiag nws tus nyuj ciab ya nrov vwj tuaj. Nyob rau thaum Vaj Koob twb nkag mus zaum rau tsev lawm ua cas ib nyuag pliag xwb txawm teb nrov Vaj Koob nrab qaum tawm txim liab vog, Vaj Koob rov cev tes zog mus xuas zoj ua cas tau teb tus nyuj tooj liab. Ces Vaj Koob txawm muab tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Vaj Koob rov hais kiag rau tus nyuj tooj liab ntawd tias, koj tus tswv nyob qhov twg, kav tsij mus nrhiav koj tus tswv ntag. Ces Vaj Koob txawm tshuab tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau tus nyuj tooj liab ntawd tso plhuav rov qab ya plho tuaj mus lawm. Ua rau tus Nplog Cij no nws nyob nyob nyuag pliag, tus nyuj tooj liab ntawd txawm ya plho tuaj mus teb ua rau yawg Nplog Cij no lub hauv siab ces tshab plaws. Tus nyuj tooj liab ntawd ya dhau plaws tus Nplog Cij no rau sab nraud lawm. Ua rau tus Nplog Cij no nws cia li tuag kiag tib tug zooj nyoos, uas txhua leej txhua tus yeej tsis tau ib lo lus li, thiaj ua rau lawv txhua leej txhua tus paub kiag lawm tias Vaj Koob nws yog ib tug neeg muaj txuj siab tiag tiag li, yeej tsis yog dog dig, yeej tsis nyog raws li lub npe lub koob lawv cav ib lub zos dhau ib lub zos, ib tug dhau ib tug lawm. Ces kuj ua rau lawv txhua leej txhua tus nyob rau lub zos no lawv tau ntshai Vaj Koob lawm thiab. Lawv kuj tsis tau luag yuav muaj ib tug twg yuav los sim nrog Vaj Koob ib zaug ntxiv lawm vim yuav los ntshai txoj kev tuag nkaus xwb. Ces nyob rau lub hmo ntawd ces nyob rau lawv pab pawg ntawd ces txawm tuag kiag ob tug lawm. Tab sis nyob rau lawv lub zej lub zos no ces tib neeg tuag ces lawv coj mus zais tsuag tsuag cia xwb. Lawv yeej tsis ua dab ua qhua li vim yog tib neeg no lawv phem dhau lawm, ib tug yeej tsis saib tsis xyuas ib tug kiag li. Lawv cia li coj kiag ob tug neeg no coj mus zais lawm xwb. Es thov noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li ntu no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb, es thov peb sib cog mloog zaj uas kuv yuav tham tom ntej no seb nws yuav lom zem npaum li cas txuas ntxiv mus.